ခေါ်လိုက်ပြီလားဒီ ခေါ်လိုက်တဲ့နေ ဖြစ်လွယ်ပဲနေ ဖြစ်လွယ်တဲ့လားဒီ Nawˬ hk'awꞈ jaˇ vaˬ maˇ, hk'awꞈ jaˇ vaˬ teˇ maˬ. Oˇ, daꞈ jaˇ. Oˇ, daꞈ mehˍ, daꞈ mehˍ. A maˇ le. Teˇ hpaˇ laˇ. Daꞈ mehˍ, daꞈ mehˍ. Teˇ maˬ g'awˆ hk'aˇ. Teˇ maˬ g'awˆ hk'aˇ. Hello. Ha lehˬ jaˇ. Laꞈ sho la ve laꞈ sho. Laꞈ sho. Hk'aˬ haˉ ve nawˬ. Yoˬ laˇ, oˇ kaˬ lo haˉ laˇ. Nawˬ geh geuˇ a sheˍ nawˬ hk'aˬ teˇ nyi k'o le. Hk'aˬ teˇ nyi k'o maˇ shiˍ sheˍ, 22 nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Laꞈ sho hkawˇ laˬ ve awˬ viˉ nyi. Laꞈ sho taˇ yaˇ. Laꞈ sho taˇ yaˇ le. Laꞈ sho maˇ ehˉ. A ciˉ maˇ kuˬ leh nawˬ. Daꞈ chehˇ a. Awˬ daꞈ jaˇ laˇ. Awˬ shehˍ maˇ hkawꞈ jaˇ. Yaˇ paˍ lehˬ te jaˇ, oˇ hk'e kaꞈ oˇ ve nawˬ laiˉ caˉ daꞈ nyi a, oˇ hk'e, oˇ ve hk'e te cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ teˇ hk'e